ngasi akoina ngasi pamthoi si iramdam gi damakta imalai pa gi damaktani kanamsa jati gi isagi oiba amata natti iramdam na ngasi imalai pa manipur na ngasi waraga akoina sida nungai na lekhopasi yadabdagi maram oiduna akoini lanai oina akoina jat site amata gi oina akoina micheng mikhai changba natti akoina government da haijari sidi jati animakse khanariba chainariba animakse peace ohenbiu amaga khanahanbinu chainahanbinu asigi maramgi damakani akoina ngasi chali pase mayam namjaruje akoi lanai gi nate ngasi